chaud. Ouais. Il a le Trax qui est en panne. Ça va et toi? Ah, Il a le Trax qui est en panne. bonjour. Salut. Oh, pardon. Tu te reprends pas comme ça là. Oui. C'est souvenir. J'irai passer ça de. Bon déjà ça tient. Déjà ça tient. Je t'enlève les sièges, je t'enlève tout déjà, tu gagnes une fois. Ouais, mais tu avais une petite comme ça. Ah oui, oui, je filme moi. Faut dégager devant. Tu es dedans ou pas là? Je sais pas, attends que. Ah, il Ah, mais. Là il a là c'est- On fera une plus. Hein. Je suis désolé, on fera là, il va falloir que tu fasses marche avant. On fera une plus. Putain, il me va pas. À part si on assiste un peu au-dessus là-haut là. Sur le minute, on peut le dire, faut pas le mener. Non, capote. Escompte. Il bouge hein. Si mais après il faudrait faire marche avant avec lui. Y'a pas le pont avant? Y'a pas le pont avant? Attends Brian. Ouais mais fais tendre avant. Allez. Attends. Attends. Il y est pas. Allez 3, 2, 1, allez. Allez Brian. Allez. Ah. Ouah. Ah. Allez. Voilà la dièse. Ça a bougé. Ah. Ouh. Ah Dieu je... C'est bon les gars. Ouais, là ça va, ça glisse tout seul maintenant. Bah, on dirait que t'as fait ça toute ta vie, Titou. Ah, attention, il peut pas freiner hein. Si ça... Ouh là là là. Ouais c'est bon, vas-y, braque. Ouais mais je pense que c'est pas trop un souci hein. Là, droit. Redresse, Titou.
gueule. Regarde. Charlotte, tu veux pas tes tracteurs pour aller pour tourner le terrain? Regarde le beau tracteur. Attention, on arrive à l'entrée là. Ah mais ça va aller, de toute façon. Rien. Ah, reste comme t'es, regarde, c'est bon. Oh, très bien, c'est bon ça. J'ai presque envie de descendre et de courir un peu pour filmer. Là. Oh là là. Tu comprends pourquoi je... Et tu sais, comme la barre n'est pas droite, tu vois, et qu'elle est... Ouais, bah oui. Eh bah oui, ça te met un coup. Voilà, à chaque fois. Je rappelle vite fait en tenir. Et là, par contre, je suis à servir, là. Là. Ouais, je te laisse le bout là. Là-bas, Oui, on tourne à il droite. tourne où là? Putain, non. Ici. Ah, il veut tourner là. Oh, l'enfoiré. Non, non, il tombe pas, il tombe pas. Il Oui, tombe pas, mais je il tombe sais. pas. Oui, mais il y a une voiture qui arrive. Ah, attends, doucement. Là, il veut tourner là. Oh putain, l'enfoiré. Non, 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 il laisse passer, c'est laisse passer. Non, non, il veut tourner là. Normalement, il tourne là. Attends, normalement, il veut tourner là. Oh putain, ouais. Il tourne, pourquoi il prend pas plus large? Oh putain. Ils vont nous suivre. Il y a des chances. On va se faire arrêter, les gars. Non, c'est bon. Donc, de quoi c'est la gendarmerie. On a nos papiers, on est en règle, c'est bon. J'ai aucun papier sur moi. T'as pas tes papiers. Ah bah non. On est dans le quartier là. Non, ça va, ils sont bien trop c'est ça. Avec un peu de chance, c'est ce que j'ai vu ce matin. Ah, mais ils sont au courant, parce qu'ils le savent. Ah ouais, là, c'est vrai que C'est là. Ça, c'est le passage. Les autres, ils ont un stop, donc ça va. ouais, mais c'est bon, là. Ça se passe. Ça, c'est les barres poids lourds, ça reste que rien. Hein. C'est le timon d'une remorque de mon cousin. C'est vrai? Elle a pété. On était avec du foin. L'autre, il s'est arrêté, il restait plus que ça. Surtout lui. Ah non, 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 connasse. Ah non, faut pas qu'il s'engage, donc là. Eh oui. Faut qu'il y ait un... Allez, là, attends. Maintenant. Ouf. C'est bon. C'est bon, excuse-moi. Oh, c'est pas grave. Eh bon. J'ai l'armaque qui a déclenché, donc ça va. Très bien. Je suis désolé. Il n'y a pas de souci. Il est en train de pianoter sur son téléphone, normal. Toujours Voilà. bien. Je regarde pas la route. Ah, bon, rien à foutre, c'est pas grave, ça risque rien. Non. C'est ça quand j'ai croisé Joël tout à l'heure. Oh. Et des compressions, hein. Il est rentré, Jojo? Ouais, il est rentré d'intervention. Regarde pas ton téléphone, toi, couillon. Regarde la route, parce que moi je vois rien. Je freine. Je freine. Ah, on arrive encore dans un virage là. Ouais, là tu auras besoin de tes bras. Ouais, faut voir ton micro de là. Il prend large. Oui, attends. Allez, ça te pose stop. Tu me dis, hein? Vas-y, maintenant. C'est bon, ça y va. Attends. Tranquille. C'est bon, c'est passé. Et on redresse. C'est bon. Voilà.
ça quand ça se passe bien. Mais attends. Faut tourner chez Sheriff. Hein. Ouais, mais ça va être le dernier. Non, non, après c'est faire du hors chemin. Ouais, dis à Sheriff qu'on est à 50 mètres de chez lui. C'est bon, il m'a dit que c'était bon. Emile, Ah bon, il nous entend là. Ah là oui. Ouais, il nous entend là. Ah. Voilà. Dégage la mouche. Saga Africa. Oh. C'est bon? Tu vois, chaque fois qu'il me donne un coup, ça part. Anthony, on arrive. Il est là, je le vois. Il est là. Doucement, doucement. Ah, la porte, la porte. Merci. C'est bon, c'est passé. Relâche, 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 relâche. Voilà. Chaud. Hein. Allez, la dernière partie n'est pas des plus compliquées. Peut-être avec la descente là-bas et après terminé. Là, je viens de voir Anthony passer en courant là. Ouais, alors il court, il court, il court. C'est bon, ça le fait. Nickel. Faut que t'ailles par là-bas. Tu veux que je t'aide ou pas? Attends, ça va le faire. Ça doit le faire. Je voulais bien se penser un peu par là. Ça bouge un peu. Non, tu crois? Tu me dis, t'as besoin ou pas? Je sais pas, je vois pas. Attends, faut que je... Ah, ça va ça va être tendu là. C'est tendu. Ça allait, c'est bon, c'est bon. C'est bon ou pas? C'est bon. C'est bon, ah, il gère. C'est là où ça... Redresse là. Bah attends. C'est bon. Putain, sa mère. Ah. Wouh. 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 Ça va Serge? Ça va. Oh putain. Ça passe ce qu'il dit l'autre. C'était tendu là. C'était tendu. Ouh. C'est bon là. Tiens, regardez tout ça. Oh. Ils sont tous là-bas, regarde. Regardez. C'était tendu hein. On peut pas couper à travers le champ. Non, là. Non, c'est bon, ça y va tout seul tranquille. Non, ça y va tout seul. Ouais. On a croisé le gendarme. Il m'a dit, C'est bon ou pas? Non, c'est pas bon. Ah, c'est bon, ça va le faire, c'est bon. C'est bon? Ouais. Anto, ferme la porte s'il te plaît. Attends, parce que là, je vois rien. Et alors ça c'est bon. C'est ça qu'on va chez les Thanatos mon gars. C'est ça qu'on demande. Vas-y. Messieurs,
Ah, c'est pas un bateau. Attends, non. Ah, ici, par là, d'accord. Ah, mais je savais pas que t'avais. Ah, excusez-moi, Contre-braque. Attention au poteau. Ouais. Attention. Non, c'est bon. C'est. Voilà. Il va où? Là où est-ce qu'elle est piqué blanc? Ah ouais. Là on passe entre là. Attends. Il est piqué, c'est bon. Hop, attends. Voilà. Attends, là je vais t'aider à main. Attends, je vais t'aider. Attends. Ouais, il va où? Là, D'accord. vas-y. Là. Là. Et là, on redresse. Là, ouais. Encore un peu. Là, c'est bon. Là. Voilà. Nickel. On redresse les roues, on les laisse vers le haut. Non, c'est bon. On les laisse vers le haut. Laisse-les vers le haut. On les laisse vers le haut. Hein. Et puis après, on va peut-être. Maintenant, ce qu'il faut après, c'est dégonfler les 4 roues. Maintenant, faut après, faut les dégonfler. Ça a tenu ici là? Non, il y a rien qui tient. Attends, faut faire une tête. Touche pas. Quand vous lui mettez un gros coup de pied, il est arrivé, il était prêt à me défoncer. C'était quoi? Ça manque de graisse, je crois, ça manque de graisse. Ouais, c'est bon.